alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó mor baf bái ókkol, báiyain ókkol, zedún dece bidece asó, Ruáingar lidar goródde, ektivis goródde, élle zaiya Tungking, Neseling, tiní zone Bangladec zaiyóre tó Ruáingare ibá goillá. Tuáñrar laf ki óiye de yá? Yáni dahái dahái fotó besódde. Ruáingare dahái dahái decé bidecé thiañ mai faródde. Decé bidecé de asé, koumor namor mazé de asé, tijarot goródde. Há? Ó bolotor fuain ókkol, yá tuáñra Mog bagiye gorí fare, tuáñra kiyá gorí nofaror? Kabba Kulasangor muúntu, UN or muúntu, Betel Abiyodor muúntu zaiyóre, tuáñra kiyá sendhebiya gorí nofaror? Yá Ruáinga añár koumore Mog bagiye junusaid goijjé en hoiyóre, tuáñra kiyólla nogorór yá? Ó Ruáingar lidar, e bolot guru fosaiya, rezaiya, tui magir fua de honó, tottú de honó, Arkanor zobinor mazé honó kessú nái, bana tor báiyore basaibólla buli óre Mog bagile gom óiyore fura Ruáingar de asé jenosaid gorá bodde. Há? Ódin Tungking ye hoódde, héçe yó hoódde, óde óde, endilla hoódde, Mog bagile yóre de asé, militeri loiyóre larái gorédde, héçe de asé Ruáinga giyói de. UN or dorozat óiti, Betel Abiyodor dorozat óiti, tuáñra zeçé zeçé koumor namor mazé de, tuáñra lidari de, kinno fán gorí óre Bangladec zaiyóre sutti gorí de Ruáingare zulum gorá báiyo, tumi hín dekí óre giya tuáñra kessú nohoór. Ó bolotor fuain, bolot ókkol, begairot ókkol, fura Ruáinga zuta maro inore, fura Ruáinga inore sed maro. Koumor lidar nosai buli hoiyóre inolla ze zentú faro héntu keénkuwa lekiyóre de asé Facebook ar Twitter or mazé zeçé zeçé diya foré héçe héçe do. Mog bagile ere uggúa óiyore. Iín uggúa óiye óiye Bangladecor hókumot arek begairotor nosol ókkol, iín begairot ókkol. Añáráre dahái dahái fotó beser sára diye buli hoói. Añárar fotó loiyóre tarár mofat faida uthar. Bangladecor hókumote zani fúniyóre Mog bagire der, eddin zettót Mog bagiye kual saite lati maribó, e Bangalire toi baade de asé Ruáingar hotá loibó. Ehón Ruáingare ze kessú nirzaton gorá forer, ze kessú kembór mazé zulum gorá forer, Bangladecor hókumot cóo miliyóre de asé gunda canda loi mili Ruáingare zulum gorér. Turálla yó deri nái din. Moge turár fiçót mazé turáre dhúl báibo, ekdin no ekdin saiyó sófor goré, okto ma Ruáingare laibo turáttu. Incáalla biiznilla. Allaye nosórot goríle e Ruáingare kessú gorí nofaribó. Ruáingalla ar zulum óibolla ar kessú nái hudud. Zulum hodin óiyore ahéri dhebalop bazi fúrai giyé goi de, ar zulum goríbolla Mog Bormaye goittí goittí kessú nái. Yá Allar nosórot baade, Allar modot baade Ruáingarore ar kessú nái. Incáalla biiznilla. Ruáingarore Allar nosórot óibo. Allaye gaibottú modot goríbo, Ruáingare hefazot goríbo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.